Aswk borok kwbangma tini, omo bele. Khwna khe se Lokhi puja hinkhe ba borok banglangmani se naidi borok le kwbang. Ang hinkhe amano rwtuk tongo, nukliya. Abo no. Ri dogan digi thangwi naigira. Yang side tongnai tei kwrwi de tang. Kurti nai naigira bahai tei naithokjak. Kolokma rok khe naithok hwnna. Jang bo naithok bole. Yang sikiri. Aro nai naigira tei tong ang hajakma rok age tong naithok naithok nugo o jaga. O jaga borok ni dogan ta. Omo kisa naithokjak se si wngha. O kuphur tongmani nokhong sikiri. Ye, omo bwswk bo bwswk khe phalbo mo hai no. Ha? Tei kom kwrwi. Ako bwswk rok khe phal hoka. Suit le set kwrwi de moni suit set rok khe mai phalya de. Hwnkhe jeans omo gear ko archat kwrwi de. Kwrwi na bo hai se nang tongmani. Or jaga se ang aswk rok tongma si, or jaga se nari pai tong phai. Sobo kaisa na chaya kho tei khe thungno kisa kisa naha je chukjakmani. Khabo bwswk. Ha? Khabo bwswk. Tabuk sabuk nalai tongo. Rang tei kwrwi kha de. Horo 100 dajak nugo ba. Kwmajak tong. Le, nyaha de he, toma ang tong. Hey. Nari bai bai malai ha, malai kadukma. Malai ha. As kadukma malai, sung ko phiri ke tong le. Nai de he. Kaha tong ma le. Hai tong ha, nang khe? Ang kaha no. Ang kaha khai ang subscribe khai ni. Moni. Kwtal vlogs no kok. Ang ano link rw di ko. Rohorma nai na ble. Boni channel no subscribe khai bai di tei like, comment, share khai bai di do boni channel kwtal no. Hambai. Bai bai malai ha tini. Chwng sosa paini him phalai. Na aswk mano borok aswk kwbang kho se. 160. 140. Nagre le su kah kisa. Chwng bo omo kaisa naba khe thangnai hata ba. Yak paliya mo kurung twijak. Baji rok pere tong bai ha. Thaisi kopi thana. O cycle le. Mo chai. Ama, ama kuai kaisa chana thang hwnkhe ba bono naising tong kha ta. Kuai kaisa cha aswk bono sitrom khe phai ang.